Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Amin. Buyurunuz hocam. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آمين. آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه آمين. مقاما محمودا الذي وعدته إنك آمين. لا تخلف الميعاد اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت Amin. Ya Rabbim Allahım, tutqan orazalarımıznı qabul eyle, Ya Rabbim, günahlarımıznı afu et, Ya Rabbim. Ya Allahım, bizim Vetanımızda, bizim din qardaşlarımıznıñ günahlarımıznı afu et, bizlerni doğru yoldan tut, Ya Rabbim Allahım. Amin. Ya Allahım, kelecek Ramazan aylarına da qadar bizlerge yaşamağa nasip et, Ya Allahım. Amin. Ya Allahım, Amin. bugünki ibadetlerimizni, kelecek ibadetlerimizni bizlerge yaşatmağa nasip et, Ya Rabbim. Amin. Ve Qadir gecesini da bizlerge mubarek, Ya Rabbim. Amin. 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sellim. Amin. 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 Buyurunuz. Buyurunuz. Hocam. Buyurunuz. Buyur. Ha, sen. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam mikrofon sizde olacak. Esselamu Aleyküm saygılı sevgili dostlar. Akşam şerifleriniz hayırlı olsun. Bütün ibadetlerinizi Rabbim kabul eylesin. Mana endi sofralar donatılmış. Kimer yerlerde endi ezanlar başladı. Mana Bahçesaray'da endi ezan başladı. Ve şimdi ben onu da demek isteyeyim. Sevgili dostlar, herkes öz vakti, öz vaktinde ağız açar yapsın. Bizden evvel ya da keç olacaklar ona göre yani. Esas da keç olacaklar evvel açıp koymasın ki bizde böyle e, günaha e, sebepçi olmayık yani. E, yanlışa da sebepçi olmayık. Bana şimdi ezan okuluyor e, burada. İnşallah birazdan o da bitecek. E, başlandı yani hemen ezan. Şimdi devam etti. Şimdi sevgili dostlar, şimdiki e, dua ile giriş yapan hocamız Bahçesaray Rayon İmamı İbrahimov Seyit Veli hocamızdır. Allah razı olsun hocamızdan. Ve biz neredeniz deseniz Bahçesaray'da Eskişehir'de Molla Mustafa Camisi'ndemiz. Molla Mustafa camisine en az 300 yıl varmış. Ve bilenler var, bilmeyenler var. Öyle bir bura bir tarih yani. Allah razı olsun. Burada da oturup böyle programlar yapmak nasip oluyor ya. İşte şimdi burada e, bizim yanımızda oturan kardeşimiz e, Molla Mustafa Camisi'nin imamı Ahmet Aliyev kardeşimiz. Hocam selamun aleyküm tekrar. Ve bu tarafta cemaattan bizim Server ağamız Seydaliyev. E, Server ağamız Seydaliyev. Evet. E, Torunçuk da yanında. E, bir de evet. Evet hocam. Şimdi burada e, bir Özbekistanlı ağamız da var. Geldi o da şimdi ana ezan ezandan sonra gelip oturacak. Hocam evveli nasılsınız? Elhamdülillah. Bütün halkımızın adından, bizi seyreten bütün dünyadan, herkesin adından sizlere de onların selamlarını söyleyeyim ve teşekkür teşekkürlerini söyleyeyim ki Ramazan'da çok güzel bir böyle hizmetler yapılıyor. Nasıl Bahçesaray'ımızda, rayonumuzda Ramazan nasıl kiti, e, neler, nasıl hizmetler oluyor? Buyurunuz. Elhamdülillah, elbette Ramazan ayı bizim içün eñ eyecanlı öyle ay. Biz onı yıl boyu bekleymiz. Allahğa çoq şükürler olsun. Kene de bu Ramazan ayına bizlerni qavuştırdı. Biz onı güzel şekilde yaşatmağa tırışamız. Evet. Allahğa çoq şükürler olsun. Elbette, şimdiki vaziyetni aytsaq, Allahğa şükür, bizim camilerimizniñ qapıları açıq. Camilerde bol-bol teravih namazları keçirile. İnsanlar öyle qorqmazdan iç bir şeyden, yani hastalıqtan da ona körmezden, elbette, keleler. Yani bütün Vaqıt, cuma namazları, teravih namazları hepsi yerli yerinde. Çoq güzel keçe, er şey güzel keçe, Allahğa çoq şükürler olsun, elbette. Hocam, dinimize, mezhebimize, adetimize, işte milletimize uygun, her şey uygun öyle keçey mi? Hiçbir sıkıntı yok mu inşallah? Allahğa şükür. Çoq İç bir sıqıntılar bizim rayonımızda yoq. Çoq şükür hocam. Elhamdülillah, er şey Çoq güzel. şükür. Çoq güzel. İşte insanlar birbirini dinleyip böyle bir e, anlayışlı şekilde şey edilse çok güzel olur hocam. Şimdi burada e, ben demek isteyeyim e, halkımızın e, böyle çeşit soruları ola da hocam. Baştan bunu diyeyik de ondan sonra devam eteyik. İnşallah. Evet bugün bugün bu gece Kadir Gecesidir. 1000 yıldan daha hayırlı değil ya. 83-84 yıl ömür arası. Yani böyle bir ha, doğru mu hocam? Evet. Yanlışmadım ya. Şimdi hocam ondan evvel ben ne demek isteyeyim? Sordular. Fitre meselesi. Hasta evine hasta için, hasta olduğu için fitre parası verilir mi ona dediler. Bir bunu bir söyleseniz de ondan sonra da devam etsek. Elbette, fitr sadaqasını bugünden başlap mümkün bermege bizim din, Evet. din qardaşlarımızğa. Elbette, Ramazan bayramınıñ soñuna qaldırmastan ve elbette hasta ihtiyacı olğan insanlarğa, din qardaşlarımızğa, yani bizim balaçıqlarımızğa bu fitr sadaqasını mümkün bermege inşallah. Demek hasta ihtiyaç sahibidir. İhtiyac sahibi, Onun için elbette. hastaya e, zaten o ihtiyaç sahibi olduğu anladığı için öyle soraylar ki. evet. Yani böyle midir acaba? Gene de soraylar. Bana ona da cevap oldu. Sevgili dostlar hocamızın dediği gibi yani fitreyi arefeye kaldırmayınız illeci oldukça. Çünkü insanlar bayram yapmak için hazırlık vakti olsun. Belki de arefe günü onun da misafiri olur. Vakit tapamaz. Onun için bir, bir an evvelleri iftar e, yani fitrelerinizi veriniz. Onlar da inşallah bayram yapmak için hazırlıklarını yapsın. Şimdi burada bir ağızanı bir Server, Server ağamızdan. Server ağam. Server ağam bu camiye çok hizmeti geçen insan. Bu etraf yakında yaşay. Server ağam camimize hizmet ettiysiniz. Allah razı olsun. Yani bu hizmet Allah içindir. Ramazan nasıl? Aile nasıl? Nasıl bir sev- sevinçleriniz var? Bir paylaşsanız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası içün tutqan orazalarıñız, tutqan ibadetleriñiz Alla razı olsun, Alla qabul etsin. Amin. Amin. Qadir geceleri yaqınlaşa, Alla bile, bugünmi, yarınmı. Evet. Hayırlı olsun, mubarek olsun. Kelecek bayramlarğa da yetişeyik. İnşallah. Server ağamızdan Allah razı olsun. Çok sağ olunuz. Allah sağlığınızı versin de hizmetlere devam hocam. Hizmetlere devam. Hocam şimdi Kadir Gecesi. Kadir Gecesi yani bu yılın içinde Ramazan. Ramazan içinde Qadir gecesi. Bu gece de Qadir gecesi. Rabbim hepimizi dolu-dolu qazananlardan, feyzinden nasiplenenlerden eylesin. Bir iki ağız Qadir gecesi içün ne demek istersiñiz? Nasıl tavsiyeleriñiz var? Elbette, Qadir gecesini Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ögretkeni kibi, yani o ayta edi, Ramazan ayınıñ soñki on künlerinde onı qıdırıñız. Olarnıñ arasında da 21, 23, 25 ya da ya da 27, 29 künlerinde qıdırıñız, ya da 27-si, yani 27-si gecesinde de onı qıdırıñız, degeni kibi. Biz de tırışamız, elhamdülilâ, bu gecelerge, elbette, çoqçaraq ibadetnen, yani ibadet öyle cemaatnen, toplumda, Yani, farz namazlarında, teravih namazlarını birlikte, bütün gece ibadetnen, yani Quran-ı Kerimniñ oqumasınen, yani qaza namazlarınen belki keçirmege mümkün insanlar. Elbette, bugünki geceni de biz endi 27-si dep sayamız ve inşallah biz isteymiz ki, bizim halqımız da bugün bu geceni coymasınlar, kelsinler camilerimizge. Allah razı olsun, ocam. İmamlarımız azırlar, olar turalar, bekleyler cemaatımıznı, inşallah. O sebepten teklif etem bütün bizim halqımıznı, din qardaşlarımıznı, tatalarımıznı, kelsinler camilerge, inşallah. Allah razı olsun. Ocamızdan Allah razı olsun. Bütün ocalarımızdan Allah razı olsun. Camilerde başlar ibadetler ve evlerde devam eter sabağa qadar. Evet. Sevgili dostlar, biz de bugünki vaqtımız da soñuna kele. İşte, Molla Mustafa camisinden böyle siz içün bugün çıqış yaptıq. Qartlar evine de varacaq edik de, amma ora qapalı, yani pandemiyadan ötrü olmaz. Şimdi, sevgili dostlar, oraya da bütün keliñiz, qartlarımıza da selâmlarımız olsun, sayğılarımız. Haneleriñize bereket. Yarın aqşam körüşmek üzre deyim. Allaha emanet oluñız.